Untuk itu pada kali ini saya akan memberikan tips alami untuk mengobati bayi yang flu, batuk, dan pilek agar cepat sembuh. Terima kasih sudah klik video ini. Jangan lupa untuk klik tombol like dan tombol subscribe. Karena like dan subscribe itu gratis. Dengan like dan subscribe itu artinya kamu telah mensupport channel ini untuk berkembang. Ingat, support channel ini terus. Karena support channel ini itu gratis. Gratis, gratis. Nggak ada ruginya kamu mendukung channel ini. Selamat menonton, semoga bermanfaat. Mengobati flu, batuk, dan pilek pada bayi di bawah 3 bulan. Mengatasi batuk pada bayi dan balita khususnya yang di bawah 3 bulan tidak semudah memberikan obat batuk bebas yang mudah didapat di toko obat atau apotek. Cari tahu bentuk jenis batuk anak. Ada berbagai jenis batuk anak. Batuk adalah bentuk pertahanan tubuh untuk mengeluarkan benda asing dari saluran pernapasan di dalam tubuh. Mengatasi batuk pada bayi maupun balita dengan memberikan obat batuk sangat tidak direkomendasikan hingga anak mencapai usia 6 tahun. Walau aman bagi orang dewasa, obat batuk yang biasa Anda konsumsi bisa menimbulkan efek samping yang membahayakan nyawa bayi. Hal lain yang perlu diingat sebelum merawat anak yang batuk adalah dengan mengenali terlebih dahulu gejala dan jenis batuk yang dideritanya. Apakah jenis batuk kering atau basah? Beberapa gangguan kesehatan yang menyebabkan batuk kering antara lain pilek, flu, batuk rejan, dan croup. Sementara batuk basah disertai napas cepat atau sesak bisa disebabkan oleh pneumonia. Batuk akan dialami anak setidaknya sebanyak 8 kali pada tahun pertama hidupnya karena sistem kekebalan tubuhnya masih berkembang. Batuk biasanya juga diikuti dengan demam, radang tenggorokan, hidung tersumbat, atau terdapat ingus, mata merah, nafsu makan menurun, dan pembengkakan kelenjar getah bening di leher. Gejala-gejala inilah yang membuat anak menjadi rewel dan lebih sensitif dari biasanya, karena si kecil berusaha untuk menghilangkan rasa gatal di tenggorokan atau lendir dari paru-parunya. Batuk lendir berwarna kekuningan atau kehijauan merupakan tanda bahwa terdapat infeksi bakteri pada saluran pernapasan. Kondisi ini perlu diobati dengan antibiotik sesuai saran dokter. Bayi yang berusia kurang dari 3 bulan biasanya tidak mengalami batuk, namun jika si kecil mengalaminya, segera hubungi dokter untuk mencari tahu penyebab dan cara mengatasi batuk pada bayi. Ingatlah untuk tetap tenang sambil mengamati gejala dan mendengarkan jenis batuk yang dialami anak. Berikut ini beberapa cara untuk mengobati batuk pada bayi yang saya alami. Sebagai orang tua, memang berat rasanya melihat anak Anda begitu menderita dan ingin si kecil segera kembali sehat dan ceria. Seperti yang terjadi pada anak saya yang berusia 34 hari menderita batuk dan pilek. Untuk itu pada kali ini saya akan memberikan tips alami untuk mengobati bayi yang flu, batuk, dan pilek agar cepat sembuh. Karena memang bayi yang berumur kurang dari 3 bulan tidak diperkenankan diberikan obat-obatan. Yang saya lakukan pada anak saya yang masih berumur 1 bulan untuk menghilangkan batuk dan pileknya dengan cara yang pertama, untuk mengobati pilek, saya menggunakan alat untuk penyedot lendir ingusnya agar keluar. Alat ini bisa Anda beli di apotek atau supermarket kesehatan. Lakukan terus-menerus sampai bayi merasa lebih baik. Ini saya lakukan pada anak saya kira-kira 6 hari. Yang kedua, untuk mengobati batuknya, saya cekokin bayi tersebut dengan meminum banyak ASI dari ibunya. Karena batuk bayi yang dialami anak saya adalah batuk basah yang terdapat banyak sekali lendir reak di tenggorokannya. Sehingga dengan dicekokin ASI terus, bayi tersebut akan merasa kenyang. Kemudian bila terjadi batuk, maka lendir reak tersebut akan keluar bersama dengan muntahan tersebut. Itulah beberapa tips dari saya. Lakukan kedua cara tersebut hingga bayi merasa baikan. Dan pengalaman saya melakukan cara tersebut kepada anak saya yang berumur 1 bulan, alhamdulillah kurang lebih 5 hari sudah sembuh total. Karena pada hakikatnya bayi yang berumur kurang dari 3 bulan daya regenerasi sangat cepat. Sehingga tidak memerlukan obat-obatan. Karena bila salah kasih obat malah berdampak buruk untuk kesehatan. Bila bayi Anda tidak kunjung sembuh dalam jangka waktu yang lama, Anda dapat membawa anak Anda ke dokter spesialis terdekat. Itu saja yang bisa saya share pada video kali ini. Semoga bermanfaat untuk Anda semua.